Weh, gadang ikan situ mah. Eh, nyangkuik ni. Ko dia. Woi, Mak, pukua 3.30 kurang den jago. Ayolah. Jago lalok lah kasiangan pulo. Manga lai ko. Lari-lari nai dah. Eh, paruik den litak lah. Caliak tuduang tu, nasi lai ado, di malam samba lai ado. Ha, ni nak santuang dek cade sado ko lah. Eh, makan nan ka lamak eh. Astagfirullah, adiak den si Ade lai. Tapuang tingga den ni. Alah, ka den lantak ai lai ko. Ah, nan ka den makan. Ah, iyo. Banda, manciang lamak ko mah. Liak kaia den cek tu. Cari caciang ni. Ah. Oh, caciang, di mana engkau, caciang? Ah, ndak ado sarobok caciang lah. Den litak paruik den ciang ah. Alah samo lo parangai jo adiak den pak dama caciang. Eh, iyolah caciang. Caciang se ndak manenggang den doh. Apo lai adiak den. Lah ka samo se sado caciang jo adiak den doh. Eh, alah umpan nan ka den jadian lai kah. Pokaik ndak ka mungkin. Ah, coklaik. Coklaik ado dah. Ado coklaik ko lah. Cubo coklaik ko lah. Kok mudah-mudahan kok kalai nan gadang dapek deh. Ah, siko lah, Mak. Mancing ikan dari siko. Ah, bismillah. Alai. Pakai cek urang, bismillahirrahmanirrahim. Indak ado di siko, cari tampek nan lain. Ha, tu lu tawa nah. Cubolah dicubo saketek lu, kok kalai lo. Ko umpan ndak sumbarang umpan, ko coklat mah. Anak gadih se ndak mood agiah coklat tu ah. Amutnyo dek e nah. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Abih di siko, cari tampek nan lain. Buah. Ah, bara padiah doa den tu. Ah, tu nyo. Op. Da, manga Da? Oi, Da, pakak Da mah, manga Da? Ah, Diang, wah, den manciang ni mah, Diang. Ang dak baraka doh, ang abih nasi isi dalam tuduang sado. Ado ka dapek, Diang, baru ka dapek, baru ka manciang den, Diang. Umpan ni. Coklat. Ayolah ngango Da mah. Ngango ado mangamek, sataba bibia den ngango aja. Padang taba bibia den. Coklat daging umpan. Dima utak-utak Da ko? Tumpu kaki. Patuiklah. Sini dah butak, eh. Lamak deh. Oke. Iyo dah tu. Kanang mah. Agiah jadi dak? Agiah dah jadi. Da kok mamintak yo lu nak jadi pado lidah Da. Iyo, diak nak ibo diak yo dah. Nyo nan dak. Makan dah dia. Ciek dah. Untuak iko malam. Ka den manciang ikan weh ko wah. Indak ka dapek, den jamin indak ka dapek, dah ado umpan situ coklat. Alah, ang caliak lah. Ang iyo ndak. Adang apa dia? Ciliak ang mah bantuak, ah, lah, awak gagah pisang pidih kariang. Oh, sang tak rokok, den rokok. Den ado lo rokok, eh. Matikan. Ih, kuduak balubang, ih. Ngango. Matikan. Den karajoan udah tu. Weh, gadang ikan situ mah. Eh, nyangkuik ni. Weh, dia. Lai tu ah, nan gadang tu siko ah. Agak gadang kacepa dah. Weh, gadang kacepa den malengah ikan ku, mancepa di bawah gadang. Pateang ke den ikan mah. Mati lah. Eh, galak dia, ang nan mambae batu. Eh, sosok manyuruak doang den, den, eh. Impok den, manciang. Ang je lah, kang dak ado. Ya. Bilo ka dapek dah tu umpan coklat deh. Ang cari lawan je pak den mah. Den ka anu ni kono. Deh. Lah, ya leh dah, nan da panciang puyuh tu nyo ha. Ah, umpan coklek. Lah samo si puyuh jo coklek deh, lah samo puyuh jo urang dah nah. Lek lah kaniang dah tu, ado puyuh urang nan nampak deh tu ah. Panciang kaniang deh, baru puyuh dang ah. Nampak puyuh urang nan nampak dang bodoh deh dang ah. Nampak puyuh tu. Weh, lah pakak ngango. Binga. Eh, dia nak. Dah terang hari ah. Dah jam 12. Aduh. Ah. Ah, udah siang. Udah jam berapa ni? Astaga.